bod nhw wedi dadal di America. A, brystio ni. Mama, Dad! Ti dyma! Mabi bach i 30 oed. Ni'n meddwl bod chi'n dod. O, wel, hwn nath y sam mwyaf sydyn, de. Glanrafon! Sut ydych chi? Barod i ddathlu? Paid â bod on. Agor dy ganon. Paid â bod on. Swn i jyst yn deud wrth mer. Yn union, be ddigwyddodd efo fi ag Er. Na, dim heddiw. Swn i jyst yn deud wrth mer. Swn i jyst yn deud wrth mer. Leid i brodi fi. Gwir? Gydaf, wrth gwrs na'i brodi chdi. O'n i jyst eisiau dial yn ni. Dial o'r bwy? Sian. Gysgu fod y dad. Be? Nac y damwain oedd hi'n... Nes di dreal brifo Sian! 2 diwrnod heb skincare. Swn i'n mynd hynna i neb arall yn y byd. Pam nes ti gysgu efo dad fi, Ben? Os wneud Rhys ddim dod trwy hyn, bai ti fydd o. Fi oedd fod o dan y car na. Nath dy fam drion lladd fi. Lori, dwi'n hwyr i chdi. Fi ddylad fod efo chdi. Os ti'n misio fi ddod i mewn, na i jyst eistedd yn car neu beth. Pwy di ta? Elen. Elen? Efo chdi? Ia, pam? Os di'n ddewis rhwng teulu a'r heddlu. Teulu sy'n dod gyntaf bob tro. Trystan. O, Rhys. Faint gloch fydd yn cyrraedd? Sa'n gwybod. O, beth wedi wneud efo hwn tan hynny? Just stash o fe rwle. Rob? Brittany? O'n i'n meddwl bod sy'n gallu bod yn hapus to. Wian. O'n i'n gwybod bod gen ti'n cyfarfod. O Sian a dad di cael y ffer. A mae mam... Mae hi fy'n gwaith. Fi'n gwybod yn union beth i'n neud yn y car na. Be? O, dwi'n lyfio fo. O, dwi'n lyfio chdi. O, dwi'n fod proud o'na chdi. Kelvin! Kelvin, ti'n iawn? Dwi'n byth yn mynd i ddeffro. Hey, boys. Mae'r ces yn dîm. Y tîm gorau welish i rioed. Isio fo yn agos at Kelvin na'r angladd. Agos at o, fydda i ddim. Dos ni di seri. Cariadau ni'n goelio sy'n estyn at y sêl. Fyddai o Marcel. O, mae di marw gan. O, mae Kelvin i di marw gan.
Os di'n golygu blynyddoedd efo'n gilydd yn y dyfodol, fedrwn ni fod heb yn gilydd am chydig rwan, drwn. Faint o garchar mae bobl sy'n delio cyffuriau'n gael. Ti di ffonio cops? Naddo. Brittany, ti'n iawn? Mae'r bobl mae eisiau pres. Please. Ddim yn mynd i frifo fi. Mae'r bobl ma'n berig. Fe rai fi jyst roed y pres iddyn nhw bydd. Be, 10,000 o bunna? Good job. Ti'n mynd cael ceiniog nes bod fi wedi gweld bod Brittany'n iawn. Mae'n mynd i wneud i chdi, Brett. Steve, dwi'n lyfio chdi! Pa'n meddwl mynd at y cops. Mae gen i luniau a text o ti yn trefnu y set-up yma. A chdi tham fama. Efo dy banad a dy deisan. Fel sa chdi heb ladd neb. Sgyn ti'n cwylydd? Na, dim gwell. Na nhw'n cadach. Hei, be ti'n neud? O'n i'n meddwl bod ni wedi cytuno i ddeud bob dim wrth ein gilydd. Cai, trystio fi. Dwi'n marth ffrio am y peth. Dyna'r broblem. Dwi ddim yn trystio chdi. Iawn, Dad? Callum! Be ti'n da yma? Mae'r negas di cyrraedd Llundan. A Lowri. A mae'n dweud o groeso i chdi fynd i con. Siwt brodas hi. Diolch. Yr unig insta problem fan hyn yw ti, Tammy! Tammy? Na. Sto hwn ddim byd i neud y Tammy. Ti'n neud? Ti'n gorffen dy fi? Ynddo. Mae'n bleser gen i'r nawr gyhoeddi eich bod bellach yn ŵr ac wraig. Llongyfarchiadau. Nei di briodi fi, Mel. Caru chdi am byth. Cai, be ti'n neud? Ni di briodi fi, Caitlin. Be ti ddeud? Gnodd. Blina, ffrio fo'r bydd. Felly diolch, Terry. Diolch am bob dim nes, iddo fo.